Et see on see kogemus, mida ma tavaliselt näitan siis, kui keegi küsib, et kas see teeb südame pahaks, siis ma ütlen, ei, see teeb südame heaks. Jaa, mulle juhe ei ulatu nii pikalt. Et see on võibolla siis natukene abstraktsem. Istu jälle sinna, kuhu vapred inimesed istuvad. Ja nagu näete, siis kes käis enne seal all korrus allpool virtuaalreaalsuslaboris, siis näete, et meil see läbiraske võime on palju aeglasem, kuna see on siukene hetkel veel siukene väga ühe inimese põhine. Aga teeme sinuga jälle sama, mis kõigiga, vaata sisse, hoia siin ees nii korraks ja siis tõmame üle pea. Nii, kas ta on mugavalt? Nii. Ja põhiküsimus, kas ta läheb käima? No veel ei ole läinud. Nii. Ah, nii. Kas mingi tekst oli? On. Kena. Nii, ja siis ma vajutan mingit nuppu ka. Vale nupp. Nii. Ma panen uuesti, siis muidu on pilt liiga väike. IT-probleemid. Et sellepärast on tihti teha väga hea neid ettekandeid kahekesi. Nii. Kas ma saan kuidagi aidata? Nii, nüüd peaks olema kõik kena. Kas pilt on ees? Ei ole. On ikka, on kõik hästi. Ja on ta värviline? Tundub. Mis värviline on? No, oranžid siin kolmasel. Väga hea. Jah, et kuna tihti juhtub see, et see, mis sa näed ekraani peal, ei ole üldse see, mis sa näed siit, siis inimene istub seal 2 minutit ja siis küsib, et miks ma nägin täbru. Et siin on siis näide sellest, et kuidas võib ka väga abstraktseid asju või väga teha mänge, mis ei olegi mitte mingis mõttes mängud, vaid ongi sellised kogemused. Kui sa oled kinno või teatrisse, siis sa ka istud seal ja koged mingit sündmust laval. Nüüd on siis see vahe see, et sina oled ka seal laval. Näiteks. Ja siin on veel nagu enam-vähem keskkonnad, mis võiks olla nagu mõeldavad, aga tõesti, et kui enne räägiti, sa võid julgelt kommenteerida vahele. Aga ma annan su klapid ka, et sa tunned, et mind ei ole siin. Ära lase häirida ennast neist. Et kes enne vist mainiti, et liitreaalsus saas kasutada ka, et õpetada matemaatilisi mingid abstraktseid kujundeid, et siis samamoodi kui virtuaalreaalsus. Aga siin alati te näete juba esimest ohumärki on see, et inimene tõesti välismaailmast mitte midagi samal hetkel nagu ei jaga. Et kui ta väga tahaks vasakule vaadata, siis ta paneski peaga vastu lauda ja ilma suuremate muredeta, sest tema ei näe grillidest välja poole midagi. On olnud esinemisi, kus me oleme teinud õues, inimene sõidab mingitel Ameerika mägedel, telgi all niimoodi ilusti, istub suur tuul, tõvab terve telgi minema. Kõik läheb paanikasse, tõstavad telki tagasi, vaatad, et keegi viga ei saanud, saavad täpselt telgi peale tagasi ja siis temal sõit lõpeb, vaatab, et päris hea sõit oli. Ja sellest, mis välja toimus, mitte ühtegi piuksu kaid. Et jälle siis, kui nüüd natukene tuleviku mõelda, et siis kui praegu on võibolla kohustuslikud raamatud, mida inimesed peavad lugema, siis äkki ühel hetkel on kohustuslikud sellised virtuaalkogemused, mida inimesed peavad läbi tegema, et mõista mingit ülemat eesmärki näiteks. Kuidas sul praegu on? Väga hea, väga hea. Kas mõistad ülemat eesmärki? Ei. Siis anna natuke aega. Jällegi ustav paberikene, mida aitab võibolla. Nii, ja vaatame, kuidas reageeritakse üllatavale. See esimesel korral töötab hästi, teiste kordel juba osad ja ammustavad läbi. Aga siin hea ongi see, et story ka siin konkreetses mängus ei otseselt ole väga seotud. Et samamoodi, et võibolla kui esimene klass teeb selle 3D creationistiga omale objektid valmis, siis pärast saabki neid niimoodi
neist läbi sõita ja vaadata ja mõelda, kas seal on mingi kaunim kunst taga. Nii, aga päästan su välja. Väga. Võtan ära. Nii, kommentaarid. Kraanipar on see, mis prillidega on kaks eri asja, et prillid peas tekibki selline ruumiline tunne, et sa oledki teises kohas ja väga reaalne. See pole üldse midagi. Ja et see on siukene, ma alati vihkan seda öelda, aga virtuaalreaalsus on siuke asi, see õige virtuaalreaalsus, mis viib su kuhugi mõjal, et see ongi siuke asi, mida sa pead kogema, et aru saada. Et kui sa loed selle kohta, sa vaatad YouTube videosid, sa esiteks ei usu, et see on tõesti nii reaalne, on ju. Ja siis siin on, jah, muud varianti ei ole, kui tuleb see... Võiks olla muidugi teravam natukene, aga... Jõuame ka sinna. Okay. Aga aitäh, olid paper. Jah, väga hea. Ja kuna mulle öeldi, et võib venitada, siis mul on siin üks boonusklipp ka vahel, et näete näiteks seda, et mis on jälle virtuaalreaalsuse eelis, et võib-olla liitreaalsuse ees, et niisugune pilt ette luua, siis et kuna siin on niisugune müts peas inimesel, siis kõik, mis inimene teeb, on mõnes mõttes jälgitud arvuti poolt ja arvuti saab sellele siis vastavalt reageerida. Et seda demonstreerida, siis laseks kellegil kohtuda ühe väga nunnu siiliga. Kellele meeldi, et Pixari multikad, siis see on kogemus, mida ei saa lasta käest. Nii, jällegi istu aga julgelt siia. Ja siis meil saame samal ajal mõelda, et kas sellist asja saaks nüüd kasutada, et õpilasi panna kohtama mõnda ajaloolist tegelast võib-olla, kes Vahakuju muuseumist on nähtud, aga seal Vahakuju muuseumist ta jättis üks väga mõtetu mehe mulje, et ta ei vastanud ühelegi küsimusele. Et proovime siis, kas sa saad selle siiliga läbi. Nii, punkt üks, vaata sisse. Nii, sätime jälle mugavalt. Et siin on mitu tegurit, mis võivad selle pildi nässu keerata. Üks on see, et silmad jäävad natuke valesse kohta, kuna seal on kaks luupi, siis ideaalis silmad täpselt seal luupide keskel. Ja teine variant on see, et nii, kas pilt on ees? Läks mustaks? Jaa. Väga hea, kohe tuleb üks siilipois. Ja mis temaga teha on lihtsalt olla sõbralik, minna võib-olla vahepeal lähemale, vaadata külje pealt, igalt poolt. Et ei pea alati olema tegemist mingi kurja dinosaurusega. Ja sa võid kommenteerida ka julgelt samal ajal. Ta on ülimalt armas. Täpselt selline tunne, et ta on kohe siin samas, et tahaks tale pai teha. Kõdugi. Kui ma nii palju higistaks, ma paneks oma pea siin alla ka, siis oleks täpselt siukene hea pehme. Aga see võlu on selles, et kui sina liigutad oma pead, siis tema vaatab sulle järgi ja see on niisugune interaktsioon, mis on hästi kummaline, sest sa tunnedki, et tegelikult vaatab sulle otsa. Ja seda me näiteks praegu arendame oma psühholoogia instituudi keldris, et teha siukse virtuaalsed inimesi, kellega saab suhestuda. Ja võib-olla siis saada üle esinimese ärevusest. Nii. Ja mine västi lähedal, et sa näed läbi nina. Et ka selle tehnoloogil on limiidid, on ju. Et ikkagi see on virtuaalne asi. Nii. Ja päästame siin. Kommentaare? See oli väga vahva kogemus. Hästi reaalne, hästi reaalne. Kui sa teadsid, et see on lihtsalt siuke virtuaalne siil, on ju? Jah, aga ta oli päriselt reaalselt olemas. Ei kujutanud teda ette. Et siin tulevad juba väga siuksed hägustatavad piirid, et mis on reaalne ja mis on virtuaalne. Jah, väga... Ma pole näinud, et keegi nii julgelt siilile läheneb. Järgmiseks on... vaja demonstreerida seda, et nagu siin ka
3D creationisti ettekandest tuli välja, et mingites laserites räägiti, siis tõsi on, et minul lasereid kaasas ei ole, sest mis lasertehnoloogia võimaldaks inimesel rohkem ruumis ringi liikuda, aga tahaks näidata seda, et tuleviku virtuaalreaalsus rakendused, et see on veel hästi algus, et tulevikus me ilmselt ei näe seda, et inimesed kükivad toolis ja niimoodi vegeteerivad, vaid õppimine ongi väga, või kogemused ongi väga siuksed ringi liikuvad, kätega interakteeruvad, et oleks vaja ühte inimest, kes tahaks natukene kõndida ringi siin 2x2 alas minu ustaval juhendamisel. Seal on sisu, sobib hästi näiteks mõnele arhitektile võib-olla, et seal on üks väike ruum lihtsalt, kus saab ringi vaadata, hästi naljakas multikalik stiil, et kes on alati, et nad olla multika sees korraks. Ja, või kes arvastab Tetrist, sest seal on Tetrist ka. Kes on mänginud kunagi Tetrist? Ahaa, teie tulge siis. Nii, siin pole tooli isegi vaja, aga seisa umbes siia. Et siis, kui tehnoloogilise poole pealt rääkida, siis on siin need prillid, mille sees on küroskoobid ja akselomeetrid, et saada aru, kuidas inimese pea liigub. Ja siin on väiksed infrapunaleedid ja see pisikene kaamera on infrapunakaamera, et aru saada, et kus see prillipaar asub siis ruumis. Nii et ja nüüd me üritamegi siis panna selle sulle pähe ja sa saad ruumis nagu mingil määr ringi käia. Ära selge ees mine, sest siin ei ole ühtegi leedi, siis ta ei saa aru. Nii et, jah. Kui on väga laia prillid, siis naljalt ei mahu, jah. Küll, nii, aga lohutuseks see pilt ei olegi liiga terav praegu. Aga, et, võtame siis ära, paneme ette ja siis seisa alguses täitsa nii sama. Nii. Võib-olla astu veel üks samm paremale. Yes. Ma olen sulle kõrvaklapid ka, siis on rohkem juhtmeid, millele otsa kopperdada. Jah, jah, väga hea. Nii. Natukene siia alla vaatama, enteri peale. Nii. Ja ma võtan kõik su juhtmed enda kätte ja siis saad natuke ringi jalutada. See lisat üks ruum. Ära läbi laua kõnni. Mitte selja taha. No, nii pidi. Et siin on see talitamine eriti oluline. Et siin on poole pidi. See on ka hetkel selle konkreetse prillipaari puhul see liikumisruum on üli tillukene, paar meetrit, aga tulevased asjad lubavad juba aina suuremat ja suuremat ruumi siis. Et te võite kujutada ette, et see on mingi ajalooline koht, ajalooline tuba, kellegi punker võib-olla ja terved klassi sinna lennutada ei tahaks kuhugi teisele pool maailma, sest next best thing on siis tuua inimene virtuaalselt siia. Kas aknast jälle vaatsid? No, natukene. Ja nagu näha oli ka sellest dinosaurusse kogemusest, et inimene tahtis kohe hakata neid asju selle näppima, et see on ka üks loomulik viis, kuidas inimesed tahavad sellega, mis nad näevad, interakteeruda. Hetkel see on veel üsna keeruline, aga juba lähitulevikus saab kindlasti nii olema, et suhtlus virtuaalse keskkonnaga muutub tegelikult palju loomulikumas. Kui enne räägiti, et see hiir on täitsa mõtletu on ju seal 3D mudeldamise juures, sest ta ei ole sinu käsi, siis virtuaalreaalsuse juures samamoodi, et hiire ja klaviatuuriga ole mitte midagi teha, sa ei näe enam, mida sa trükid. Et kõige loogisem ongi oma enda kätega siis hakata seal majandama. Nii. Kas on isu täis? Võid proovida korraks laua alla ka kükitada. Pime on siin tegelikult. See nüüd tekitab mängude tegijatele ka peavalu, et inimene saab käia kohtades, kus ta kunagi varem mitte mingil juhul ei saanud. Et vanasti, kui tehti tiivan kuhugi ruumi, siis tiivani tagumist poolt keegi viitsin see teha, sest keegi kunagi ei näe seda nii kui nii. Ja nüüd, kui sa käid kusin ruumis ringi ja vaatad tiivani taha ja sa näed, et seal ei ole midagi, siis see murrab kohe see illusioon ära. Aga päästaks su välja, siis sa hakkad astuma pakkast välja peaga. Tõesti. Nii, mõni kommentaar? Ei, päris mingi, ja osades ma tahaks mängida midagi siukest, kus ma saaks nende ringi liikuda. Et
ma päris kõike katsuda ei julgenud igaks juhuks. Ja mine tea, mis vastu kargab. Jaa, väga, väga võitav. Ma ise olen sõitnud selle karusselliga või mingisuguse asjaga kunagi. Aga see oli see palju, palju parem nüüd. Detailsem ka. Aitäh, aitäh. Palun. Ja võib-olla siis siukseks filosoofiliseks lõpetuseks ongi, et arutada teemal, et miks üldse selline tehnoloogia siis oleks hea või vajalik, et miks peaks seda hakkama hariduses rakendama. Ma arvan, et ühest küljest see on võimalus siin näidata keerulisi teemasid või kättesaamatuid teemasid natukene reaalsemalt, vähemalt ja inimestele kõitvamalt, aga teisest küljest võib äkki sellest mõeldagi nii, et see on lausa kohustus, sest et kõik muud siuksed valdkonnad juba seda tehnoloogiat väga, väga suure hea meele ja hurraaga kasutusele võtavad, et siis põhimõtteliselt haridusvaldkond alati peab ju võistlema tähelepanu nimel on ju mingisuguse meelelahutusega näiteks, et viimase asja demonstreeriks, et kui, mis tasemel on juba nagu meelelahutus, et ühe Hollywoodi action sceeniga, kes tahab lõpetada seda showd siukse hea pauguga. Et siis on silme ees, et nagu, mis on see latt, mis on juba seatud, millega hariduslikud kogemused peavad sammu pidama. See on väga intensiivne, adrenaliin läheb kohe lakke. Kes tunneb ennast unisena natukene, aga õhtu on veel pikk ees, siis palun teile, just teile mõeldud kogemus. Nii, las ma panen natuke lähemale ka. Niimoodi 3 meetrit. Teen veel, näeme veel natukene. Niimoodi. See on siis täielik lihtsalt meelelahutuskaader. Aga selle vältel võib siis mõelda, et kas me saame umbes samasugust sisu rakendada niimoodi poolsalaja hariduslikus võtmes. Et ka nagu see meie laborihiire mäng oli põhimõtteliselt lihtsalt kolad ringi ja oled kõrgustes, aga samal ajal ka need nupukesed seal kõrval midagi sulle õpetasid. Nii, hetkel on must pilt, panen natuke mugavamalt ka. Nii, püsib ees. Ma enam vähem, jah. Nii. Jälle küsimus, kas on pilti ka? Jep. Pannan kõrva lapid ka, see on ikkagi täielik. Siin on siis põhimõtteliselt üks tehniline demo, mida üks programmitootja ise tegi näitamaks, et kui osavad nad on või kui ägedat asja saab nende programmiga teha. Ja siin mingis ettekandus käis läbi, et liitreaalsuse puhul vist see, et see nõuab hästi palju arvutuslikku jõudu. Et kui tabletitega vaadata neid markereid, et siis saa väga keerulis asja olla, sest siis tabletid jooks kokku. Virtuaalreaalsus nõuab väga, väga palju jõudu. Siis nagu näha on, mina tulin suure laua arvutiga. Ja siin on hästi palju juhtmeid. Ja siis on võimalik tekitada kogemus, mis aja südant eriti pahaks. Et siin on võib-olla ka see suur erinevus liitreaalsuse ja virtuaalreaalsuse puhul. Liitreaalsuse puhul saad endale lubata seda, et võib-olla see elevant kõnnib seal 20 kaadrit sekundis. See on okei. Aga kui virtuaalreaalsuses pilt jookseb alla 60 kaadri sekundis, siis on juba üsna halb. Juba nagu füsioloogiliselt sul hakkab pea väga palju ringi käima. Ja kes käis ka seal all teisel korrusel, keda sõidutati läbi maja, siis ilmselt ka hakkas pea ringi käima. Et need on need suured probleemid, mis veel virtuaalreaalsust kummitavad siin. Nüüd ma teen seda, mida ma muidugi teen. See on õige hetk. Tuleb hästi ajastada. Kui valel ajal teha, siis ei toimi üldse. Nii. Aga pilt kadus liiga kiiresti, vaata. Kui seda pilni oleks veel kaumal, siis see efekt oleks. Kuidas unegi on? Läinud, jah. Läinud? Enneks päeva lõpuks, aga tõesti väga põnev.
väga . ühesõnaga , see on see , mida meelelahutusvaldkonnas juba tehakse , mis mängunduses tehakse , et kui hariduses niisuguseid asju ei tehta , siis ühel hetkel lihtsalt äkki raamatud ei suuda enam võistelda niisuguse nii kaasahaarava sisuga , nii et siis , aga ei tule , ei maksa karta , tuleb lihtsalt olla positiivne , olla eesrindlik , katsetada , leiutada ja siis lõpetuseks ma näitakski võib-olla videot , kuidas me eelmine reede käisime Tartu Veeriku koolis , võtsime need samad prillid kaasa , lapsed olid just päikesesüsteemi õppinud ja siis palun , palun . et ärge uskuge minu juttu , sest lapse suu ei valeta ja siis vaatame , mis nemad arvasid . et nemad sõitsid ka sellesama planeetide mänguga . Võib ka kõvemaks panna . aga kas hirmus oli ka ? ei olnud , nüüd ma mõtlesin , tead . kas see oli hirmus ka ? Kas läheks teine kordki ? Piiriks on põhimõtteliselt ainult fantaasia , et kuna kogu see keskkond on virtuaalne , siis tegelikult siin sisse saab panna mida iganes nagu pähe tuleb , et hetkel on meil siin planeedid , aga vabalt võiks olla ka näiteks pereringe , mingi ajalooline sündmus , et kõik need kogemused , mida võib-olla traditsioonilisemate vahenditega on väga keeruline saavutada , et kuu peale inimese saata on väga kallis , aga virtuaalselt kuu peale saata on ka väga-väga mugav  meie eesmärk siin psühholoogias ongi siis sellist tehnoloogiat inimestele tutvustada , näidata , et see kauge tulevik , millest kõik mõistavad , on tegelikult juba siin ja et seda saaks rakendama hakata juba praegu . aga väidetavalt on Marsil olla superäge . Sellega ongi niisugune lühiekskursioon lõppenud . Madisele , mida te ei ole saanud veel esitada ? tahate esitada ? kas teid saab ühesõnaga kooli kutsuda , ma saan aru , jah ? kuidas saab, need läbirääkimised käivad ? jah , kuna me ütlesime , et see meie suur eesmärk on , siis me , eks me tuleme ka . aga see ei ole põhiline . et noh , et meie eesmärk kuidagi olekski , et inimesed ei vaimustuks ainult mitte sellest tehnoloogiast enam , et ükskõik , mis sa näitad , et see on lahe , vaid et saaks keskenduda sellele sisule , et muidu on , et sa tahad näidata telekast mingit harivat filmi ja kõik vaatavad , kui lahe telekas , issand jumal , nii vinge , nii suur ekraan . et aga selleks tulebki teha niisugust eeltööd , et lihtsalt kõik nagu käia nii palju , et inimestel on niisama seda Ameerika mäge juba igav sõita , on ju , tahaks juba päriselt midagi läbi selle vaadata ka . kas ma olen õigesti aru saanud , et üks pool teie tegevusest ongi selline tehnoloogia tutvustamine ja selliste võimaluste näitamine , aga samas teine pool seal taga on , et te oma meeskonnaga teete ka mingit uurimustööd sellest ?
Jah, et kuna 99% meist on veel õppivad tudengid, siis, siis kõik need kogemused, mis me saame, nendest tulevad alati uued uutavad nagu uurimisküsimused ka. Ja see on meile ka küsimus, et me ka ei taha seda tehnoloogiat haipida, nagu kui lihtsalt mingi lihtsalt ülipositiivne asi, et me tahamegi teada, mis ta päriselt teeb. Et sellepärast ma ka igalt lapsi küsin, et kas oli hirmus, nagu mis on negatiivsed mõjud ka, et ärge öelge, et see lihtsalt lahe, et mis tegelikult oli. Et kas ma peaks üldse sellega käima koolides, äkki nagu meie laps ütleb mingi täiesti, ma ei usu enam midagi ja tahan nüüd läbi seira joosta. Või järgib see siil, keda ma näen, ma lähen nagu nina pidi vastu. Et nii palju, kui me oleme teinud, me ei ole näinud mingid märkimisväärsed negatiivsed mõjusid. Aga see, et pea hakkab ringi käima, on üsna normaalne, sest see on lihtsalt samamoodi, nagu kui sa oled autos ja auto liigub ja sa loed, siis tukib ajul selline tunne, et sa liigud, aga sa oled paigal, siis tekib see ebakõla, et siin on samamoodi, et sa oled paigal, aga sa näed, et sa liigud. Et siis, aga samas nagu pidev töö sellega käib, et kuidas seda vähendada, kuidas teha saad kogemust niimoodi, et sa saad keskenduda järgi sisule, mitte sellele, et nüüd ma hakkan kohe oksele. Et tööd on. Et on praegu, et kes siin ütles ka enne eelmine esineja, et see tehnoloogia põhimõtteliselt nagu laia tarbe kaubaks läheb alles mitme aasta pärast, aga nagu esimesi katsetusi saab teha juba praegu. Et see ongi selline väga pioneeriv tegevus. Väga tore, et sellega tegelete. Teeme Madisele aplausi. Et see oli meie tänane viimane ettekanne siis. Et aitäh, et te jõudsite selle pika päeva meiega koos olla. Ja järgmine võrgustiku seminar toimub 10. märtsil. Ja sealt te siis näete ka, mis on selle teema. Ja asukoht on siis IT College. Et aga päris enne, kui te veel ära lähete, siis meie armas IT-projekti juht Argo, kes on meil täna seal tehniliselt toetanud päev otsa, on teinud sellise oma väikeste käekestega sellise väikese hologrammi sinna nurka. Et selleks, et seda paremini näha, me peame tuled ära kustutama. Et kes tahab, saab nüüd vaikselt hakata koju minema, sõitke ettevaatlikult. Ja kes tahab, saab tulla siia seda hologrammi vaatama, see on siin lava nurgas. Et aga me kustutame tuled ära, et ärge siis üksteisega kokku jookske. Aitäh teile!